איך בין געבוירן געווארן אין בארא פארק, איך בין אן ערשטע דור אמעריקאנישע אידענע, און און איך האב אונגארישע אונגארישע עלטערן, איך האב יא געגאנגען קיין אונגארן, און דארט האב איך מיך געטראפן מיט אסאך מענטשן, איך האב געקענט רעדן מיט זיי אין אידיש, surprisingly, און איך האב געטרינקען אסאך פאלינקא מיט זיי ווייל א יעדע שול ווי איך האב געגאנגען איז געווען גאר קיין אידן איבערגעלאזט אבער ס'איז יא דא געווען א פלעשעלע פאלינקא אונטן און די ארון איז עס געווען א קליינע אה דו קענסט רעדן אידיש קום אהער מיידעלע און אונז האבן געהאט איינס צוויי דריי לחיים'ס און גוטע מעשה'לעך האבן ארויסגעקומען. דא איז געווען דא איז געווען דער גרויסער טיש, א לאנגער טיש, דער קאסטנער רב איז אויבן געזעסן, מיט די גרויסע טעלערס האט מען געמאכט, און דער ווען ער האט שוין שיריים געהאט שוין געגעסן אביסל, האט מען געגעבן שיריים, די אידן זיי האבן איינס פון אנדערע געגאנגען זיי האבן זיך ווער זאל צוקומען פון דעם שיריים אביסל שיריים פון קאסטנער רב פערל האט ער געגעבן פאר יעדן א לעפל ווער עס קען צו. דא איז געוועזן איינס 2000 אידן דעמאלטס. דא איז געווען דער בית מדרש? יא. ס'איז דיין הויז? יא, דא איז געווען דער בית דא איז געווען בית מדרש. יא, דא איז געווען די שטענדערס. דא איז געווען די ספר תורה, דא איז געווען די ארון הקודש. מיין טאטע איז דא דארט געזיצט. דיין פעטער זישע, זישע, ער איז דארט געזעסן. דארט געזעצן. דארט געווען barber shop. וואס איז דארט איצט? דארט איז געווען די barber shop געווען געווען. דיין מאמע האט דארטן געזיצן. די barber shop געקומען דאווענען דארט געדאווענט. וועט זיין גוט דאס זאגט זי. עס וועט זיין גוט. ס'איז נארמאל צו זיין. איך פארשטיי נישט, מ'האט זיך נישט נאכגעפרעגט אויף איר? נאכגעפרעגט וועגן מיין טאכטער? גיב א קוק אויף דיין אייגענע משפחה. נו, שיין זעט מיר אויס. דו רעדסט אויף מיינע קינדער? געדענק אזוי, די באבעס און זיידעס זענען נאך דא, ס'איז נאך די חופה. כ'קען גארנישט טון. You were young once too. קוק עס אן! קוק עס אן! יעדע איינציגסטע paper! וואס זיי first Hasidic cop joins NYPD ranks! Oh wow! אזוי כמעט א ראנקיגע, א הויעך ראנקיגע. Wow! NYPD דזשו, touch עס נישט. אה, זיי זענען נאך שנעלער פון די כאפסט וועגן וואס NYPD דזשו? יא זיכער כאפ וועגן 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 די וועגן די די ווי זאגט עס די movie show. ניין איך וויל אויך זיין א פאליס. מיינסט טאקע? דו ווילסט זיין א פאליס? יא. ווילסט קומען אין די קאר מיט מיך? יא. אונז זאלן זיצן צוזאמען? ווילסטו באקומען אין די קאר מיט דיר? אונז זאלן זיין partners. אין די front seat. יא. א גוטן און שלום עליכם אלע, מיין נאמען איז אלי בענעדיקט און איך בין דער פראגראם דירעקטאר ביים אידיש ליגע, און ווי געווענליך וועל איך געבן צוויי ווערטער וועגן די אידיש ליגע אויב איר קענט נאך נישט. די אידיש ליגע צילעוועט אויפצוהאלטן אידיש ווי א מאדערנע און לעבעדיגע שפראך און מוטיגט מענטשן אז מען זאל רעדן אידיש אינעם טאג טעגליכן לעבן. די אידיש ליגע גיבט ארויס א זשורנאל מיטן נאמען אויפן שוועל, ווערטערביכער, לערנביכער און אנדערע פעדאגאגישע מאטעריאלן וואס העלפן אייך זיך אויסצולערנען א איינצייטיגע אידיש. ווי אויך האלטן מיר כסדר'דיגע פראגראמען מיט א ריי פרעזענליכקייטן, פארשער, זינגערס, אקטיארן, און קולטור-טוערס וואס ברענגען אייך א בליק אויף אידיש און איינצייטיגן קולטור, און געבט אייך א געלעגנהייט זיך צו קענען מיט זיי. מיר פארבעטן אייך צו שטיצן די אידיש ליגע, ווי געזאגט שטענדיג, אם אין קמח אין תורה, און אויף גראב געזאגט, אויב ס'איז נישטא קיין בעבלען איז קיין טשולנט איז אויך נישטא. איז ביטע ווערט א מיטגליד און שטיצט די איינציגע אידיש ארגאניזאציע וואס האלט אלע אירע אונטערנעמונגען אויף מאמע לשון. כדי צו זען אלע אונזערע פראדוקטן, ווערטער פון די וואך, ביכער און נאך, גייטס אויף leagueforyidish dot org, leagueforyidish dot org. אלע אונזערע פריערדיגע פראגראמען קענט איר דארט טרעפן, און אויך אויף אונזער YouTube קאנאל, יידיש ליגע אויף יידיש אדער League for Yiddish אויף ענגליש, און איך וועל באלד שטעלן אלע לינקן דירעקט אינעם שמועס קעסטל, איך וועל אפשר בעטן פערל אויכעט זי זאל שטעלן עטליכע לינקן, כ'האב איר נישט געבעטן פון פאראויס, אנטשולדיגט פערל, צו זען אדער צו קויפן אירע פילמען. יא אוודאי. און אויב איר זעט עס אויף YouTube איז ביטע געבט א קוועטש אויף subscribe דא אונטן, like, share, יא האטס ליב און טיילט עס מיט מיט אייערע חברים, און צום סוף ווידיאו אדער דא אונטן אין די באשרייבונג פון די ווידיאו קענט איר אויך טרעפן אלע לינקן. נו, היינט האבן מיר גאר א אינטערעסאנטע גאסט, פראפעסאר פערל גליק. וואו זי איז סיי א פילם-מאכערין און סיי א פראפעסארין פון פילם-פראדוקציע ביי Penn State אוניווערסיטעט. זי שאפט דאקומענטאלע און נאראטיווע פילמען, אין וועלכע זי אינטעגרירט יידישקייט און יידיש ווי טייל פון די מעשה און פון די דיאלאגן. צווישן אירע באקאנטסטע פילמען זענען דיוואן, וואס דאס איז געווען די ערשטע אדער כמעט די ערשטע, Where is Joel Baum און שלעסער אין הימל אינעם הימל. ס'איז דא נאך א לאנגע ליסטע, כ'גיי נישט אויסרעכענען אלעס, און אויכעט א לאנגע ליסטע פון פרעמיעס וואס זי האט באקומען במשך די יארן און אוואו מ'האט עס באוויזן, אפשר וועט מען רעדן דערפון שפעטער. איך האב זיך געטראפן מיט איר אין ווין דעם זומער, און איך האב איר געבעטן צו קומען, און איך בין גאר פרייליך אז זי האט ווארעם מסכים געווען. היינט וועלן מיר רעדן אביסל וועגן יידיש און דאס דערציילן מעשות אין היינטיגן קינא. און אז מיר רעדט שוין פון מעשות, איז איר מעשה הייבט זיך אן ווי א אמת'ע חסידישע מעשה, אדער א אנהייב פון א גוטע פילם, וואס זי האט טאקע געמאכט. א יונגע פרוי פארט זוכן א פארלוירענע געבענטשטע חסידישע סאפע אין אונגערן, און געפינט דווקא אויך די שפה, אבער אויך א נייעם קונסט-וועג וואס ברענגט יידיש אין קינא אריין און הייבט אן א געראטענע פילם קאריערע. איז שלום עליכם פערל, ס'איז א פארגעניגן דיר צו האבן. עליכם שלום, ס'איז א פארגעניגן צו זיין אנגעבעטן ביים אלי בענעדיקט, wow! און ס'איז זייער שיין א יעדער דא צו זעהן, איך זעה ס'איז דא אן אנדערע פערל גליק זעה איך, ס'איז ס'איז נישט, האסט נישט קיין שוועסטער בטעות? קען זיין, קען זיין. א קוזין. גוט, איז לאמיר אפשר אנהייבן, פאר ווען, איך ווייס נישט ווער קען דיר פון די עולם און ווער נאכנישט, איז וויל איך אפשר באווייזן מען זאל דיר קענען דורך דיין ארבעט צום ערשטנס, איז אפשר אויב דו קענסט באווייזן א קליינע שטיקל פון דיוואן פון דיין ערשטן פילם, וואלט געווען גוט און דערנאך קען מען אביסל רעדן דערפון. ערשט זאל איך זאגן אז איך בין געבוירן געווארן אין בארא פארק, איך בין אן ערשטע דור אמעריקאנישע אידענע, און און איך האב אונגארישע אונגארישע עלטערן און זיידעס און באבעס און אזוי, און איך וועל ווייזן איין סצענע פון פון די דיוואן וואס מיר קענען איצט זעהן אויף YouTube, מיין distributor האט עס ארויפגעלייגט אויף YouTube אזוי ווי א hook אריינצונעמען אין זייערע subscriptions, so איך נעם עס אז א קאמפלימענט obviously, זאל זיך עס באשטיין אז ס'איז א קאמפלימענט. אנטשולדיג מיר פאר מיין ענגלישע אידיש, אבער איך קום פון בארא פארק, און איך בין ליידער א מיידל, האב איך אויפגעצויגן געווארן אין די בית יעקב סיסטעם, און דארט אויב דו וואלסט געווען considered קלוג גייסטו אריין אין די העברעאישע קלאסן נישט די אידישע קלאסן, so מיין אידיש איז נישט אזוי וויאזוי זאגט מען robust, זאפטיג, ס'איז זאפטיג אבער נישט robust, so okay so לאמיך ווייזן זייער שנעלערהייט איינע סצענע פון דיוואן ווי איך טרעף א לאנגע פארלוירענע קוזין ווער הייסט ברוך ראוז, און ער נעמט מיך אריין צו די קליינע הייזעלע אין די שטעטל ווי די דיוואן איז נאך דארט, so אנטשולדיג מיר אויב ס'איז נישט זייער גוטע high resolution, אבער איך מיין אז מ'קען נאך זעהן וואס טוט זיך דארטן. נאר צו פארשטיין, דיוואן איז א couch, יא? א סאפע. יא יא יא, אנטשולדיג מיר, יא, so אסאך פון מיין, אפאר פון מיין אידישע ווערטער זענען ליידער אין אונגאריש. okay, דא פאנגט עס אן ווי איך גיי צו זעהן מיין He's the one with the keys to the couch. According to my father, the last time he went to get the couch, Baruch asked for a red sports car in exchange. דאס איז פון אמעריקע, דאס איז די וויין, אבער דא האט מען דאס האט מען דא געקויפט. I'm hoping that this time Baruch will give it up for a lot less. שלח מנות. דאס איז א איגאזי kosher טשאקאלאד. Baruch doesn't say yes, but he doesn't say no, and he takes me to see the couch, which is in Rahud, 260 kilometers away from Debrecen. After the war, from those sent, only six men and three women returned from the forced labor and concentration camps to Rahud. דאס איז געווען אונזער פעלד אויף ניין איין. דא איז אונזער פעלד געווען? יא, דאס גאנצע גאנצע צוויי. Until 5 years ago, Baruch lived here with his brother. It wasn't hard for Baruch and his brother to have the townspeople move off their estate and return their belongings after the war, especially the couch. Jews and non-Jews alike revered the Kosaner Rebbe and had often come for his counsel. This is what's left of my great-great-grandfather's estate. Okay, ס'איז פרייטאג נאכמיטאג, פאר דעם קאסאנער רבי קומט. יא. וואס טוט זיך דא? פאר דעם האט מען דא דא איז געוועזן א גרויסער שאטער. אין די אין די שאטער האט מען אויך געמאכט שטרוי. דארט די אידן האבן געשלויפט דערויף. דא דא איז געווען דא איז געווען א גרויסער טיש, א לאנגער טיש. דער קאסאנער רב איז אויבן געזעסן. מיט די גרויסע טעלערס האט מען געמאכט אין די ווען ער האט שוין שיריים געהאט שוין געגעסן אביסל האט מען געגעבן שיריים די אידן זיי האבן איינס פון אנדערע געגאנגען זיי האבן זאל ווער זאל צוקומען פון דעם שיריים אביסל שיריים פון קאסאנער רב פערל האט ער געגעבן פאר יעדן א לעפל ווער ווער עס קען צו דא איז געוועזן איינס 2000 אידן דעמאלטס. Ooh, this is the sofa upon which Rabbi X slept. Ooh, this is the chair that Rabbi Nachman slept on. Ooh, this is the candle that what's her name lit. You know, so the objects become fetish objects, which I think is cool personally, because it ignites your imagination and it lets your soul soar. I still have at home a yarmulke that the Rebbe wore, the old Satmar Rebbe. Obviously it means something to me, um, because I still keep it and I still know I have it. And I especially know, sewed um, white thread into it, so I shouldn't mistake um, lose it or throw it away. Is this the first Rebbeische couch that you have? Yes, this is the first Rebbeische couch that I have. But some people would say this is not Jewish heritage. This is a couch. Of Aaron of Karlin, who was the, one of the greatest Talmidim of the Baal Shem. Karlin Stolin. Karlin Stolin, the very first Stolin Rebbe. He said on the anniversary of the death of a Rebbe, you should go and pray by his grave. Right. If you can't go to his grave, go and pray by any chair that he even sat. I think sacredness is something that one parcels out very sparingly. I don't think anything's holy. What is holy? Nothing's. I mean, holy is, you know, is Rilke. I mean, that's holy. I mean, דא איז געווען דער בית מדרש? יא. ס'איז דיין הויז? יא, דאס איז געווען דער בית דאס איז געווען בית מדרש. יא, דא איז געווען די שטענדערס. דא איז געווען די ספר תורה, דא איז געווען די ארון הקודש. מיין טאטע איז דא דארט געזיצט. דיין פעטער זישע, זישע, ער איז דארט געזעסן. דארט געזעצן. דארט געווען barber shop. וואס איז דארט איצט? דארט איז געווען די barber shop געווען, געווען. דיין מאמע האט דארטן געזיצן. די barber זענען געקומען דאווענען דארט געדאווענט. נישט מער נאכן מלחמה. וואס? נישט מער נאכן מלחמה. נאכן מלחמה איז שוין נישט געווען קיין ווייבער. נו, קומטס גיי מיר אריין. פארוואס האסטו די מזוזה דא געלאזט? ווייל די דיוואן איז נאך דא? דאס איז דאס איז גרויסע פרייז ווייל איך בין אויך דארט געשלאפן. דו ביסט געשלאפן? אהא. אוודאי. דארט איז געווען איך וואלט יא דארט איז געווען א טיש. יא. דער גבאי האט פון דארט געגעבן די קוויטלעך. דא זיצט ער, אריין קומט די גבאי, דארט געבט א די קוויטל. חסידים האבן דארט געזאגט די צרות און געבעטן. דער רבי האט דארט געזיצן. מיר זענען דא אויף דעם פלאץ. די בילד זענען. ס'איז געווען מיט פערד דרעק פיל. דאס? דאס גאנצע שטויס. פערד האט מען אריינגעברענט. דאס גאנצע דארף די אידן זענען אריינגעקומען. ס'איז די הארץ פונעם אידישן לעבן דא אין ראהד, און פאר די לעצטע מאל האבן זיי געווען א קהילה אויף דעם ארט. יא, די לעצטן. דא. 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 און איך מיין אז דאס איז א זכות. זכות האט געווען אז זיי האבן געלעבט, זיי האט מען נישט געהארגעט, דאס איז געווען דער זכות. דאס איז נישט געווען א גרויס זכות פון דיין ווערטער און 90 פראצענט אבער 95% האט מען געהארגעט. יא. פארשטיי. און געשניטן די תביעות מיט די האנט, אויך געבליבן איינס, געבליבן איינס, איין איינס, אונז זעמיר אויך אזוי געבליבן. אין הארץ קען מען נישט זיין קיין פרידן, ווען עס קומען שוין די זכרונים, ווייסט וואס איז דא געוועזן אמאל. אז ער קען רעדן, ער ווייסט די אלעס אמת ווייסט ער. אפשר ווילסטו דאס נישט לאזן גיין? יא. דארט וועל איך אויפהערן די share. Wow, דאס איז געווען שטארק. אויב איך וואלט נישט גערעדט די אידיש איך רעד יא, וואלט איך נישט געקענט רעדן מיט ברוך. So וועגן דעם בין איך זייער, וויאזוי זאגט מען, נישט צופרידן necessarily, אבער די אידיש איך האב יא, האב איך געקענט רעדן מיט ברוך און אנדערע מענטשן וואס האבן וואס זענען דורכגעלאזט געווארן אדער האבן געוואלט בלייבן וועגן זיי זענען קאמיוניסטן געווען אדער וואס, אדער געהאט משפחה דארטן, האב איך געקענט רעדן מיט זיי ווען איך האב צוריק געגאנגען פאר די דיוואן. איז פיר מיך אריין צו די וועלט פון ווי אזוי איז בכלל די מעשה מיט די דיוואן, ווי אזוי האט זיך עס אנגעהויבן? איז האסט געזאגט אז דו האסט געוואקסן אין ניו יארק, יא? יא, איז בארא אפשר פארק. קענסטו דערציילן אביסל מיט אויף דיינע קינדער יארן די מעשה פון די דיוואן, פון די couch, יא, פון די סאפע, ווען האט זיך עס אנגעהויבן, ווען האסטו עס געהערט, אלס מיידל האסטו עס געהערט? יא. ס'איז א גוטע שאלה ווייל איך געדענק נישט די ערשטע מאל איך האב עס געהערט. די מעשה פון די דיוואן, די מעשה פון רבנים, די מעשה אפילו מיט א געזונטע אידיש, איז אלעמאל געווען פאר די מענער און פאר די יונגלעך. איך האב גערעדט מיט מיין טאטע פארדעם, איך האב אים געפרעגט, האסטו אמאל גערעדט אין ענגליש מיט דיין טאטן? ניין. אפשר אמאל אמאל מיטן מאמען אין ענגליש אבער בעסער אין אונגאריש, אידיש. אבער מיטן טאטע איז אלעמאל געווען אין אידיש. און אזוי מיר זענען אויפגעצויגען געווארן אז די פרוי קענען אביסל מער וועלטיש זיין, סעקולאר, נישט סעקולאר necessarily ווייל זיי זענען נאך זייער פרום, אבער זיי זאלן וויסן ענגליש, זיי זאלן קענען ליינען די זאכן וואס מ'דארף ליינען, מ'דארף צו ליינען אדער וואס. און ווען איך האב געווען אין, איך האב געגאנגען, איך האב, איך וויל זאגן איך האב אוועק געגאנגען, אדער איך האב געמאכט אפאר choices, איך פארגעס שוין וויאזוי מען זאגט, צו גיין צו קאלעדזש, וואס מען טוט נישט אין די חסידישע וועג, און definitely זיכער נישט אין די אכציגער יארן, און אין די eighties. אדער פריער אין די nineties right? אבער איך האב איך האב עס געטון און אפילו אויב איך האב געגאנגען צו Brandeis University ס'איז מ'קען עס אפילו רופן Jesus University ס'איז אזוי שלעכט געווען עס איז א ס'איז א זייער אידישע נישט אידיש אבער Jewish די די שורש פון פון Brandeis איז Justice Brandeis ווער האט געקריגט פאר equality אלעס אידן האבן נישט מען זאגט אז אידן האבן נישט אריינגעלאזט געווארן אין אוניווערסיטעטן וואס זענען געווען די you know higher end מיט די און ער האט געזאגט okay הייב איך אן מיין אייגענע אוניווערסיטעט האט מען קען מיינען אז אין מיין מיין background מיין מיין אידישע background אז דאס וואלט גענוג געווען אז א אידישע זאך אבער ס'איז נישט ווייל ווען דו ביסט אויפגעצויגען א חסיד גייט מען נישט קיין university ווייל ס'איז געמישט און מ'קען זיצן לעבן א יונגעל אויב דו ביסט א מיידל, א מיידל אויב ביסט א יונגעל און קענסט פרעגן צופיל שאלות עפעס אן אנדערע אנדערע reasons ווי זאגט מען שוין אבער איך האב געגאנגען און דאס איז געווען א rift א ברעך א צובראכענע קייט. אין א וועג פון between צווישן מיך און מיין טאטן און אפילו אנדערע מענטשן אין מיין משפחה. איך האב געקוקט פאר וועגן צוריק צו קומען ווי איך קען איך קען זיין connected וויאזוי זאגט מען ווייל די קולטור איז זייער וויכטיג פאר מיר און און אסאך פון די מעשות specifically, איך האב זייער ליב דאס קולטור פון storytelling, פון מעשות זאגן, I'm sure there's a better way to say storytelling אין אידיש, געשיכטע, איך ווייס. דערציילן מעשות, יא. דערציילן מעשות, נו, אזוי. און און אוודאי האב איך געוואלט צוריקקומען צו א בעסערע קשירה, connection, וויאזוי זאגט מען, איז עס קשירה? די connection צו וואס? צו מיין טאטן. יא, א פארבינדונג. א פארבינדונג. אנטשולדיג, איך האב א קליינע קאלט. so איך ווייס נישט טאקע אויב ס'איז געווען אז איך האב געדענקען דאס מעשה, אדער איך האב עס אנגעהויבן צו הערן אז ס'איז נאך דא א דיוואן און ס'זיצט אין די הויז פון מיין עלטער עלטער זיידע, און איך האב געטראכט צו מיך אין אליין. אונגערן, יא? יא. כ'ווייס נישט אויב איך האב עס געוויסן אז אלס א קינד. איך מיין אז די די וואנט האט אראפגעקומען דארטן אין גערמאניע, יא? אין בערלין, right? און מ'האט געקענט אריינגיין צו מזרח אייראפע, Eastern Europe. יא. מיין מיינע עלטע מומע מלכה האט געוואלט צוריק גיין צו אוישוויץ, און זי האט ספעציעל געפרעגט אויב איך קען קומען מיט מיין טאטן אויף דעם די trip, רייזע, יא. At that point דעמאלטס האב איך שוין געווען אין קאלעדזש אין Brandeis University וואס קענט הייסן Jesus University, ס'וואלט נישט געמאכט א חלק? יא יא, א א חילוק, יא. א חילוק, יא. און איך האב באקומען א טעלעפאן call און איך האב געגאנגען מיט מיין עלטע מיין עלטע מומע און מיין טאטן. און מען האט שוין מען האט שוין אנגעפאנגען צו גיין קיין קבר אבות, א יעדער דא ווייסט וואס דאס איז, ווען מען גייט צו צו די די ערטער ווי רבנים זענען they're buried און און מען גייט ווי די עלטערן זענען די איר עלטערן און וואס נישט, אבער מען האט נישט געקענט גיין פאר דעם, before פאר 89 יא? וועגן די קאמוניסטן. וועגן די קאמוניסטן, און יעצט האט מען אנגעפאנגען צו גיין, ס'האט זיך עפעס האט זיך אנגעפאנגען אביסל א בליץ like אן excitement around די די געלעגנהייט צו קענען זעהן וואס האט געווען וואס מען האט געלאזט דארטן, און איך האב געטראפן א וועג, א path, צו מיין טאטן דארטן, און איך האב, איך געדענק דעמאלטס, און יעצט זעה איך דאקטער רחמיאל פעלץ, אזוי שיין אייך צו זעהן, ווייל איך, איך בין אזוי צופרידן איך זעה אייך יעצט, ווייל איך געדענק אז איך האב אריינגעלייגט א א proposal צו די פולברייט אז איך זאל עס באקומען אין אידיש, און ביז יענע זייט די צייט איז די נישט איז נישט דא געווען א פולברייט אין אידיש, און דאקטער רחמיאל פעלץ האט מיך געשריבן א בריוועלע וואס האט געזאגט אז זיי מוזן נעמען אידיש serious, אז ס'זאל, אז ס'איז יא א שפראך, און ס'איז יא א שפראך אז איך קען נוצן פאר די research אז איך וויל טון ווען איך גיי צו אונגארן, און וועגן דעם, עס איז איינע פון די reasons אז איך בין דא, און איך קען נישט זאגן די ווארט פאר reason which is embarrassing, but לאנגע מעשה קורץ, וועגן וועגן דעם trip, רייזע, מיט מיין עלטע מומע מלכה און מיין טאטן, האט זיך עפעס אנגעפאנגען, און איך האב געטראכט אפשר ס'איז דא יא א וועג, און אפשר ס'איז דורך א א שטיקל מעבלע, מעבל, you know, a piece of furniture, פארשטייסט? און אין אונזערע קולטור הייסט עס א דיוואן. So איך האב יא באקומען די Fulbright, איך האב יא געגאנגען קיין אונגארן, און דארט האב איך מיך געטראפן מיט אסאך מענטשן, איך האב געקענט רעדן מיט זיי אין אידיש, surprisingly, און איך האב געטרינקען אסאך פאלינקא מיט זיי, ווייל א יעדע שול ווי איך האב געגאנגען איז געווען גאר קיין אידן איבערגעלאזט, אבער עס איז יא דא געווען א פלעשעלע פאלינקא אונטן און די ארון איז עס געווען א קליינע, אה דו קענסט רעדן אידיש? קום אהער מיידעלע, און אונז האבן געהאט איינס צוויי דריי לחיים'ס, און גוטע מעשה'לעך האבן ארויסגעקומען. אויף יענעם צייט האב איך אויכעט מיך געטראפן מיט מייקל וועקס, און מ'האט גערעדט דערפון, איך האב נישט געוואוסט פון א אידישע קולטור ארויס פון די חסידישע וועלט, איך האב געוואוסט אביסל אבער נישט אסאך, און ער האט מיך געזאגט אז אפשר ס'איז דא דא יא א מעשה, מ'וועט אפשר טוה איך א פילם וואס הייסט מעשות פון די נעכטיגן טאג, אר מ'הייסט עס נאר א נעכטיגן טאג. און איך איך וויל נאר ווייזן די מעשות וואס איך האב collected, וויאזוי זאגט מען? צאמגענומען, געזאמלט. צוזאמענגענומען, יא. קום איך קום איך צוריק צו אמעריקע, איך זעץ מיך אראפ מיט אפאר מענטשן, מען רעדט פון ווי אזוי מען טוט א פילם, ווייל איך קען נישט ווי אזוי מען טוט א פילם קען איך נישט, ווי אזוי מען שרייבט אביסל יא, בעסער אין ענגליש ווי אין אידיש, סאך בעסער. און איך טרעף מיך מיט א פילם מאכער, א דירעקטאר, א רעדזשיסטער, און זי הייסט דזשודית העלפאנד, און איך וויל איר פרעגן פאר advice, וויאזוי זאגט מען? Advice? עצה? דו ווילסט א עצה נעמען ביי איר? עצות, אביסל אריינצוזעהן וויאזוי מען טוט א פילם, וועמען קען איך יא גיין מיט, נישט גיין, דזשעפרי ווארשאוער, מען האט גערעדט מיט אפאר מענטשן צו טוהן די פילם, און זי האט ארויסגענומען די סערוויעט פון אירע lap, וויאזוי זאגט מען? שויס. די שויס. זי האט עס threw it, וויאזוי זאגט מען threw? געווארפן. געווארפן אין מיין פנים און געזאגט, struggle like the rest of us and make your own damn movie, און ווי אזוי מען זאגט עס אין אידיש ווייס איך נישט, און וועגן דעם האב איך אנגעפאנגען מאכן מיין אייגענע פילם. נאך דריי יאר גיי אדורך גיין אלע די פילמען אלע די ווידיאוס, איך בין געווען אין עס אבער זייער זייער ביסל, מיין editor. דאס הייסט, איך וויל דיר אפשטעלן א סעקונדע, דו האסט שוין שטודירט פילם דעמאלטס אדער נישט? ניין, נישט, ניין, ניין. וואס האסטו שטודירט? ענגליש. Shockingly, יא. די שפראך הייסט עס, ליטעראטור, יא. מער מער ליטעראטור, איך האב געוואלט זיין א פראפעסאר אין ליטעראטור, אפשר ס'וואלט בעסער געווען פאר מיר, אבער אזוי אזוי גייט עס ווען מ'זיצט מיט דזשודית העלפענד און זי ווארפט א סערוויעט אין דיין פנים, מ'דארף אויסהערן, אזוי מיין איך, ניין? און אזוי האב איך געטון, און און דריי יאר שפעטער, אפאר הונדרעט שעה'ן פון footage שפעטער, מיין editor זעלדע גרינסטין, זייער זייער talented, וויאזוי זאגט מען שוין געשיקט, זי האט מיך געזאגט איך האב גוטע נייעס און שלעכטע נייעס, די גוטע נייעס איז דו האסט יא א מעשה דא, שלעכטע נייעס איז אז ס'איז וועגן דיר. און דו מוזט יעצט זאגן די מעשה וועגן דיר. און אויטאבייאגראפיע פילם איז איינע פון מיין בעסטע favorite films, type of films. אבער וועגן דעם האב איך געזאגט ניין, ווייל דאס איז זייער שווער צו טון. ווי אזוי טרעפט מען א וועג פאר אן אנדערע מענטש זאל קענען ארייננעמען אין אין דיינע הארץ און וואס דו ווילסט, און וועגן דעם האב איך געזאגט ניין, אבער נאכדעם האב איך אפאר אפאר conversations וויאזוי זאגט מען שפעטער האב איך געזאגט יא, און כ'האב צוריק געגאנגען אביסל מער צו טרעפן footage ווי איך בין געווען אין די ווידיאו, און מ'האט געטראפן עפעס א זייער שנעלע shot וועגן מיך און א שנעלע בילד ווי איך בין דא און מ'האט עס אריינגעלייגט און מ'האט צוזאמען געמאכט די פילם וואס הייסט דיוואן און אין די ענדע פון די פילם אפשר פינף יאר נאך איך האב אנגעהויבן די פראיעקט מיין טאטע האט מיך איינגעלאדן צו גיין אויף קבר אבות מיט אן אוטובוס פול מיט חסידישע מענער. און עס איז נאר געווען מיך און איין אנדערע פרוי אין די back, די ראזע פארקס פון חסידישע. די ווייבער שיל. יא. אבער. איך האב גענעמט מיט מיר א קליינע ווידעא קאמערא און גענומען אפאר בילדער, און דאס איז די ענדע פון דיוואן, וואו מען זעהט ווי אזוי, און איך מיין דאס איז א universal desire, וויאזוי זאגט מען, חשק צו פילן אזוי ווי מען באלאנגט ערגעץ, מען האט א פלאץ און מען קען קוקן אויף אונזערע דורות וואס האבן געקומען פאר אונז און זען אז אונז זענען אין א רייע פון דאס, אפילו אויב מיר זענען אביסל אנדערש און אפילו נישט אביסל, maybe אסאך. און ביז היינט האב איך די די רעדונגס, conversations, מיט מיין טאטן וועגן you know וואס איז געשען צו מיר, פארוואס בין איך נישט חסידיש, און ווי האט עס געגאנגען ארויף דעם אראפ פון דעם וועג. אבער איך מיין איך בין שטארק אויפן וועג, ווייל מיין וועג איז צו נעמען די זאכן וואס איך וויל מיט מיר, און אפשר א יעדער זעהט עס נישט אזוי, אבער איך זעה עס יא, און ביז היינט טוה איך מעשות, און מען קען רעדן דערפון, וועגן די חסידישע וועלט, און אויך וואס עס האט איבערגעלאזט, מען זאגט אין ענגליש palimpsest, ס'איז פון קארטאגראפיע, ווי מען האט אריינגעקראצט א map אפשר, אין א מאפע אין שטיין, און דעמאלטס האט מען עס אראפגענומען, און דעמאלטס א נייע מאפע גייט ארויף און עס איז נאך דא אביסל איבערגעלאזט פון. עפעס א רושם, יא. יא. און דאס לעצטע פילם איך טוה איצט מיט נעמי סיידמאן איז וועגן שרה שנירער און אירע בית יעקב movement, וויאזוי זאגט מען, די school, די שולע, but אויך ס'איז א גאנצע movement געווען. א תנועה, יא. באוועגונג. א באוועגונג, און איך ווייס נישט אויב זי וועט זיין זייער צופרידן צו הערן וואס איז געשען מיט די בית יעקב מיידל, אבער איך טראכט אסאך וועגן וואס נעמט מיך נאך צוריק, און אפשר רעדן אין אידיש מיט דיך, אלי, איז א גוטע זאך, ווייל זי האט געמיינט מען זאל נישט רעדן קיין פויליש, מען זאל נאר רעדן אידיש. so, עס איז גוט אז האסט מיך איינגעלאדן, און פון דעמאלטס אן, די לעצטע דריי טעג האב איך געזאגט פאר א יעדן, רעדט צו מיך נאר אין אידיש, און ס'איז מיר אריינגעפאלן, איך בין א גוטע בית יעקב מיידל יעצט. און דו רעדסט א פיינע אידיש, יא. יא, עס איז פיין גענוג, וואס קען איך מער זאגן. יא. לאמיר א מינוט פארשטיין די מעשה פון די דיוואן אליין. איז די מעשה, די מעשה איז די. אזוי ווי מ'זאגט עס, יא. יא, אבער אבער ס'איז דא דארט א זייטיגע מעשה, ס'איז דא א מעשה וועגן א רבי וואס האט געפלעגט זיצן אויף די דיוואן. די קאסינער רב. די קאסינער רב, יא, ער okay. איז געקומען, איצט מ'פארשטייט עס אביסל אנדערש ווי א חסידישע רב אפשר גייט פון איין town, וויאזוי זאגט מען, א שטעטל צו אן אנדערע, אבער ס'איז נישט שטעטלעך יעצט, זיי זענען ניו יארק און לעיקוואוד און זיי זענען נישט אזוי ארץ ישראל, דעמאלטס איז עס געווען דערפער, און נישט א יעדע דארף האט געהאט חסידישע רב פארשטייט זיך, און נאנט צו ראהד און אפילו מאטעסאלקא איז געווען קאסן, near קאסן, און כ'פארשטיי פון מיין זיידע און מיין טאטן אז די קאסינער רב איז זייער נאנט געווען מיט מיין עלטער עלטער זיידע, די ראוז משפחה נישט די גליק, און ווען מ'האט געגאנגען פאר ימים טובים אדער פאר צדקה collecting you know האט מען געבליבן אויף מיין אין מיין אין מיין עלטער עלטער זיידע'ס הויז אין די דערפעלע, עס איז עכט א דערפל, און דארט געבליבן אויפן דיוואן מ'זאגט, אבער נאך די גאנצע מעשה מיטן דיוואן, וואס איך וועל נישט אוועק געבן צו סאך ווייל מ'קען עס איצט זעהן אויף YouTube זייער גרינג, האב איך נאך די גאנצע מעשה, וועלכע איך יא באקומען נישט באקומען, האט מען discovered, כ'ווייס נישט וויאזוי מ'זאגט, אז ס'איז געווען די אנדערע דיוואן, ס'איז דא געווען אן אנדערע קליינע בעטעלע אין די אנדערע צימער, עס איז נישט אזוי שיין געווען, האב איך געמיינט אז עס איז נישט דעמאלטס יענע, מ'האט אלע געמיינט אז ס'איז די רויטע געווען, אבער איצט הערן מיך, הערן מיר אז ס'איז די אנדערע, anyway, אזוי גייט א גוטע חסידישע מעשה. so, פארשטייט זיך ווען מען לויפט פון איין פלאץ צו אן אנדערע, especially נאך נאך אוישוויץ, מען טראכט נישט וועגן א דיוואן צו נעמען מיט אונז, יא? האבן זיי די דיוואן געלאזט דארטן. יעצט נאך after the wall falls און מען קומט שוין צוריק און. דעמאלטס טראכט מען שוין פון וואס האט וואס האט מען דארט נאך און וואס קען מען טון. און וועגן דעם האבן זיי געטראכט ווער וועל נעמען די דיוואן, איך וויל נישט אוועקגעבן די ענדע פון די פילם. יא. און איך וויל נאר זאגען אז אויב איר האט נאכנישט געזען די פילם דארפט איר טאקע קוקען, ס'איז זייער א שיינע פילם, און נאכער ס'געבט א בליק צו די שטעטלעך פון אביסל נאך די פאלן פון די קאמוניסטישע, יא, און מ'קען און מ'קען זען די שטעטלעך כמעט אזוי ווי ס'איז געווען נאכן חורבן, יא, ווייל ס'איז אסאך האט זיך נישט געריקט. יא, איצט עסטרייכער און גערמאנישע ביזנעסעס איז מען אריינגעקומען שוין, און אלעס איז מער, נישט אלעס, אבער אסאך מאדערנע. יא, עס איז זייער אינטערעסאנט, און גייט עס טאקע ווי קען מען עס קויפן אדער קוקן אדער? מען קען עס קוקן אויף YouTube איך הער. די גאנצע? די גאנצע. קויפן פון YouTube אדער? איך מיין אז זיי געבן עס אוועק פאר free. אהא. אזוי ביליג איז עס. מ'נוצט עס מ'זאל ווען נאך די נאך די קוקסט אויפן דיוואן זיי וועלן דיך זאגן אז זיי האבן זיי האבן א subscription through Zeitgeist Films, זייער גוטע קאמפאני און זיי נעמען זייער גוטע פילמען obviously, פארשטייט זיך, און at the end וועלן זיי זאגן דו ווילסט מער פילם אזוי זאלסטו באקומען א subscription און און ס'איז א hook, ווי אזוי זאגט מען אין אידיש? סאו גוט, דאס איז א זאך צו זוכן אויף YouTube. יא, אנטשולדיגט. יעצט דערצייל מיר ווי אזוי איז געקומען די פון דעמאלטס, האסט געמאכט די דיוואן, האסט געמאכט די פילם און ס'האט זייער געלונגען, ווי אזוי האסטו באשטימט שפעטער אז okay דאס איז מיין קאריערע יעצט, דאס גיי איך טון? יא, no turning back. איך מיין אז איך האב געלאדן געווארן צו פארשידענע אוניווערסיטעט צו קומען אלס א artistic resident. האב איך געגאנגען קיין Emory, Rutgers און אפאר אנדערע פלעצער, און איך האב זייער געוואלט מאכן אן אנדערע מעשה, אבער די אמת איז, אמת אריין, איך האב געוואלט טוהן fiction, ווייל ס'געבט מיך די פלאץ צו, וויאזוי זאגן, to imagine סיטואציעס וואס איז אביסל שווערער צו טרעפן אויב מען טוט דאקומענטאר. די שרה שענירער מעשה איז א documentary, וואס איך טוה מיין צווייטן documentary איצט מיט נעמי סיידמאן, אבער איך טוה עס אויכעט ווייל ס'איז, וויאזוי זאגט מען שוין research נאכאמאל? פארשט? יא, איך פארש, מיר פארשן וואס האט געשען טאקע מיט שרה שענירער'ס מעשה, וואס איז דעם בוך diary וואס זי האט געשריבן אין פויליש וואס האט איצט געטראפן געווארן אפאר יאר צוריק, אבער אמת אריין נאכאמאל איך וויל עס שרייבן ווי א fiction, so מיין צווייטן פילם איז געווען fiction, ס'הייסט Where is Joel Baum, אבער אלע מיינע פילמען זענען based, ווי זאגט מען based on, וועגן. באזירט אויף. באזירט, יא, אלע מיינע fiction מעשה'לעך זענען באזירט אויף עכטע מעשות וואס האבן געשען, אבער איך לייג אריין אפשר א אנדערע מינע שאלה דערין, און טעמעס, און אזוי שרייב איך, און אזוי האב איך געטון מיין, כ'האב געטון אפשר פינף קורצע מעשה'לעך אין די חסידישע וועלט, איך קען אייך ווייזן אויב איר וויל, און אזוי ווי איך האב געזאגט פריער, די אידיש פאר מיר איז נישט נאר א שפראך, און איך מיין אז ס'איז די זעלבע פאר אסאך מענטשן, ס'איז אויכעט א קולטור און א basis אויף וואס, like almost ווי א, ווי אזוי זאגט מען, א floor. א גרונד, יא. א גרונד אויף וואס איך קען שרייבן פארשידענע מעשה'לעך און זיי זענען געווענליך וועגן פרויען, און געווענליך וועגן פרויען און זייער sexuality, כ'ווייס נישט וויאזוי מ'זאגט אין אידיש, פארוואס סעקסואליטעט דאס ווארט האבן זיי נישט אויסגעלערנט אין בית יעקב, ווייל איך מיין אז אסאך פון אונזערע מעשות אלס מיידלעך און פרויען, און איך טראכט אסאך פון מיין באבעס און מיין עלטער מומעס, מיין you know, איך טראכט אסאך ווי ס'האט געקענט זיין, ווייל פארשטייט זיך זיי האבן מיך נישט געזאגט די זאכן, און ס'קען אויך זיין אז זיי זענען גאר באליידיגט אז איך זאג די מעשות, אבער. מען קען פרעגן די שאלות דורך מיין מעשות. לאמיר אפשר זען נאך א שטיקל. יא יא יא. זאל איך גיין אין order פון אין א רייע? וואס טראכסטו יא, וואס ווילסטו אונז ווייזן? איך טראכט איך זאל איך זאל עס ווייזן אין א רייע, so. אין א רייע איז יא. Where is Joel Baum איז די קומענדיגע. Where is Joel יא. אה איך זעה מענטשן פרעגן קשיות. יא, ס'איז בסדר. יא יא יא, בסדר גמור, קענסטו פרעגן אלע מיני, יא, זייער שיין. יא, אויב איר האט פראגעס איר קענט שטעלן אין די שמועס קעסטל. יא, איך וויל אויך, איך וויל אויך אריינלייגן אפאר שאלות. כ'קען אויך אריינלייגן אפאר שאלות? יא יא. צו פרעגן. איך האב אויך. Okay, so דאס איז פון דאס איז פון א פילם וואס הייסט Where's Joel Baum? ס'איז דא געווען א מעשה פון א חסידישע יונגערמאן, מען זאגט אז ער האט ער האט כ'ווייס נישט אויב איך וויל זאגן, okay איך וועל זאגן, ער האט געהארגעט זיינע פוילישע גויטע, אזוי הייסט עס ווען מען האט א housekeeper, דאס איז אין די ניינציגער יארן, אז ער איז נישט געווען א 100%, מען ווייסט נישט וואס האט געשען לאמיר זאגן, אבער מען קען אים נישט טרעפן, ווייל אויכעט דא, און איך טראכט אסאך פון דאס, איז די שאלה פון airing one's dirty laundry, איך ווייס נישט וויאזוי מען זאגט, און so איך. אויסוואשן יענעמ'ס וועש. יא יא, יענעמ'ס וועש, יא. so איך האב עס געשריבן אזוי ווי ס'איז אן עקסידענט געווען. און ס'איז נישט געווען אזוי ווי ער האט געוואלט, אבער וועגן ער האט נישט באקומען וואס ער וויל פון די אנהייב, ער האט זייער געוואלט זיין אזוי ווי לעני ברוס, איך ווייס נישט אויב דאס קהילה ווייסט ווער לעני ברוס איז, לעני ברוס איז געווען א comedian אין די זעכציגער יארן, א איד, און ער איז obsessed, איך ווייס נישט וויאזוי מען זאגט, וועגן מיט לעני ברוס, אבער קען נישט זיין לעני ברוס ווייל ער איז א רעבישע זון, און ער וואוינט מיט זיין באבע און זיידע, so דאס איז א סצענע ווי דאס איז וואס ער טוט צו זיין ווי לעני ברוס, ער איז obsessed מיט לעני ברוס, מען קען דאס זעהן, איך קען אייך ווייזן, איך קען אייך שיקן די links צו אלע די זאכן, אבער איך וויל אייך ווייזן דאס ווייל ס'האט אביסל אידיש דערין, okay? אזוי, alright. Yes sir, some gum? No! I'm gonna go out and get a lady. You get ready. Bobby, can you at least get the, I don't know, can you, can you get like a Mexican or something? Like a brown person? Not Polak. Don't get a Polak. I don't like Polaks. ווער איז געווען א פאלאק? נישט קיין פאלאק. נישט קיין פאלאק. יוני, I'm Jewish and I'm Polish. Enough. Go wash. גוט. You're not a Polak. Since when am I not Polish? There's something to laugh at. Cause you're not Polish, because די די פאלאקן זענען די חברה וואס האבן אריינגעווארפן אונזערע זיידעס אין די אויוון. Doily, what's the matter with you? It's not nineteen forty two. And don't talk to me about ovens when you're smoking yourself to death. And that last line, oh, און די לעצטע וואס זי האט איצט געזאגט, די לעצטע line, כ'ווייס, איז א דירעקט איבערגעזעצונג פון אידיש צו ענגליש, זי האט נישט געקענט אין אידיש רעדן, דאס איז לין קאהן, זי איז אן actress וואס האט וואס האט זי האט זייער ליב געהאט די script און זי האט געזאגט אז זי קען עס טון אבער נישט צו סאך אידיש רעדן, האב איך עס איבערגעזעצט, אבער ס'איז אזוי ווי מיין באבע וואלט געזאגט, פון ווי קומט די האס? ס'איז א third generation, א דריטע דורות זאך, ווי. אונז האמיר עס דורך דורכגעלעבט, און דו האסט די מינע האס פארן פוילישע, אבער אונז האמיר עס דורכגעלעבט, so פארוואס רעדסטו דערפון? און זי האט א וויץ געמאכט, רעד רעד מיך רעד צו מיך נישט וועגן די אויוון ווען דו רייכענסט זיך צו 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 your death. צום טויט, יא. so, you know, איך האב עס שנעלערהייט געוויזען, אבער דאס איז געווען מיינע ערשטע fiction נישט documentary פילם. דאס קען מען נישט זעהן אויף YouTube אבער איך קען עס שיקן א link. ס'איז אלעס איז דורך מיין website וואס איך קען לייגן אריין אין טשעט. יא, שטעל אריין דיין website דארט איז דא אלעס טאקע. אוודאי. אויב מען ווייסט נישט, יעצט ווייסט מען יא וואס הייסט מיינע קאמפאני. אוודאי, ס'הייסט פאלינקא Pictures ווייל איך האב גוט אנגעפאנגען. ווער איז פאלינקא? וואס איז פאלינקא? זאל איך דיך ווייזן? אדער זאל איך דיך שיקן איין bottle? וואס זאל איך טון? אלי, וואס איז פאלינקא? פאלינקא איז שליוואוויץ, אבער פון אונגארן. אט אזוי, דאס האב איך געוואלט הערן. ניין, נישט אלע ווייסן פון אלע, יא, מענטשן זענען פון פארשידענע קרייזן. יא, לאמיר זען די קומענדיגע פילם, און אפשר. און דאס איז די אנפאנג געווען פאר מיר צו שפילן מיטן ארויס, שפילן מיט מיט די possibility, מיט די possibility, מיט די, וויאזוי זאגט מען אלי? possibility? מעגליכקייט. מעגליכקייט, that's right, צו צו ארבעטן מיט actors, אקטערן, אקטערן, ווער רעדן נישט א ווארט פון אידיש, און אבער זיי פארשטייען דאס די קולטור, די כ'טראכט ווי אזוי מ'זאגט דאס, ס'איז דא א דור וואס איז דא אריינגעקומען מיט גארנישט, גארנישט, און מ'האט זיך געדארפט מ'האט זיך געדארפט טרעפן א מעשה וואס איז א נייע מעשה פון זיך, ווי אזוי מען באלאנגט דא. איך א קען נייע נאר די נאראטיוו. אמעריקאנישע מעשה, יא איך קען נאר די אמעריקאנישע מעשה ווייל דאס איז מיין background. און די נאראטיוו, יא, און אין די נאראטיוו, like איך געדענק, איך האב, איך, איך ווייס נישט אויב דאס איז אמת, אבער מיין מאמע, מיין, מיין טאנטע האט מיך געזאגט אז מיין באבע האט נישט פארשטאנען וואס איז די racism, זי האט נישט פארשטאנען פארוואס ס'איז דא אן אנדערשקייט צווישן אונז און African Americans, יא? און איך, איך בין זייער אינטערעסירט אין מענטשן וואס וואס דארפן טרעפן זייער אייגענע אזוי ווי מ'זאגט נעראטיוו, און אין אפאר וועגן מ'קען זאגן עס איז די זעלבע זאך פאר מיר ווייל איך בין ארויסגעגאנגען פון א חסידישע וועלט און איך האב מיך געדארפט טרעפן, און צו די טאג טרעף איך מיך נאך, אוודאי אלע פון אונז זענען אזוי אבער maybe ס'קען זיין אפאר מער פון אנדערעס, אבער וועגן דעם שרייב איך די כאראקטערס וואס זענען צוריסן און נישט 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 נאר א שלעכטע זאך, ס'קען אויך זיין אינטערעסאנט. so דאס איז ווי אזוי ס'האט עס אנגעפאנגען. און און געווענליך האב איך נישט מורא שרייבן פון זאכן וואס זענען אביסל, כ'וויל נישט זאגן dangerous, אבער זיי. קאנטראווערסואל, יא. אביסל, יא. so שרייבן, so אין די זעלבע מעשה האב איך געשריבן א פוילישע גויטע, which is not a positive word in English, אפילו נישט אין אידיש, און זי האט, זי איז אן אקטערעס דא אין אמעריקא, אבער זי איז אויך פון פוילן, און אירע ערשטע ארבעט איז געווען צו clean ען די הייזער פון חסידישע אה wow. so איך ווייס נישט אויב איך וועל שיקן ווייזען א גאנצע סצענע, אבער דאס דאס איז די די מאמענט די ווי זיי רעדן מיט איינע די אנדערע און זיי פרובירן צו טרעפן א וועג צו connect אירן אבער אבער ס'איז זייער שווער ווייל יעדער קומט מיט זייער אייגענע understandings, פארשידענע וועגן צו מאכן נארמאל ווי מיר זענען און ווי זי איז, זי ארבעט פאר גארנישט אויף הענט און פיס אין א הויז פון א איד און זי קומט פון א פלאץ ווי עס איז נישט געווען אזוי די אנדערע וועג, so וועגן דעם האב איך געשריבן די מעשה. Wow. וועט מען גיין צו די קומעדיגע? ווייל דו האסט א גאנצע ריי. well נאכדעם אויב מענטשן האבן שאלות קענען מיר רעדן אויך. איך וויל זעהן אויב איך האב דורכגעברענגט מיין פילם Summer. אנטשולדיגט. יא, כ'האב עס יא געטון. דאס איז אינגאנצן אין אידיש געווען, I mean אין ענגליש געווען, ווייל די actors זענען אלע נישט אידיש געווען, אבער ס'איז וועגן צוויי מיידלעך וואס זענען באליבט אין א חסידישע זומער קעמפ, וויאזוי זאגט מען? אין אונזער אידיש איז עס געווען קעמפ, summer camp. So, איך בין נישט זיכער וועלכע סצענע איך וויל ווייזן. כ'וועל זאגן, אלעס איז קאמפליצירט ביי אונז, קעמפ איז בעצם לאגער, לאגער איז יא. וועגן דעם האבן מיר נישט געזאגט לאגער, exactly, thank you. דאס דארף איך נישט ווייזן א סצענע necessarily, 'cause it's אינגאנצן אין אידיש, אבער ס'איז אינגאנצן אין ענגליש, אבער אין אסאך וועגן איז דאס געווען מיין אידיש. און דאס איז די English part. זאל מען נעמען אבער עני שאלות? דאס איז אויכעט, דאס איז אויכעט א שיינע פילם וואס איך האב עס אויכעט געזען, און איך איך וויל זאגן איין זאך וואס איך האב באמערקט אז טאקע דו האסט געזאגט פארדעם אז דו רעדסט וועגן אזעלכע סארט איידעלע פראגעס פון באציאונג צווישן פארשידענע סארטן מענטשן וואס קומען פון אנדערע פלעצער, אבער איך האב אויכעט געזען אז אסאך מאל די כאראקטערס וואס דו שטעלסט פאר זענען אזוי, זיי זענען זייטיגע כאראקטערס, זיי זענען נישט כאראקטערס וואס זענען אין front פון, כ'ווייס נישט, זיי זענען, זיי זענען נישט יא פירערס פון עפעס, זיי זענען זייטיגע כאראקטערס וואס האבן זיך זייערע לעבן, און מענטשן קוקן זיי אוועק אסאך מאל. דאס איז אינטערעסאנט. דאס איז אינטערעסאנט וואס דו זאגסט, יא. יא, מ'עט לאזן פראגעס צום סוף, אפאר פראגעס. איר קענט עס דערווייל שטעלן, איר קענט עס דערווייל שטעלן. איך וועל ווייזן אפשר נאך צוויי סצענען דעמאלטס. יא. דאס איז א פילם וואס איז געענדיגט געווארן אין 2020, 2018. דא איז דא יא אסאך אידיש, אבער נאכאמאל, איך האב אלעמאל געארבעט מיט לין, אבער זי האט נפטר געווארן אפאר יאר צוריק, דאס איז אונזערע לעצטע פילם מיט איר. דאס איז שלעסער אינעם אבער מלכי דא, דאס איז זי, מישעל, זי רעדט א געזונטע אידיש. so דאס איז, דאס האט אסאך אידיש דערינען. און דאס איז וועגן כלה class, און ס'איז וועגן א פרוי וואס איז א כלה class teacher, א לערערין, דאס איז לין'ס כאראקטער, און איך האב געוואלט פרעגן ווי לאנג קען עימיצער לעבן א double life? זי גייט א יעדע מיטוואך, אזוי ווי מ'זאגט א יעדע מיטוואך און דאנערשטאג, אבער דאס איז עכט געשענט, so it's א יעדע מיטוואך, נישט א יעדע מיטוואך און דאנערשטאג, א יעדע מיטוואך גייט זי צו א poetry slam אין Lower East Side, און זי נעמט אראפ איר שייטל, און זי לייענט אירע פאעזיע. און at the same at די זעלבע צייט זי לערנט אויס יונגע מיידלעך וואס גייען וואס האבן חתונה ווי אזוי מען קען האבן kosher intimacy און זי איז א כלה class teacher און דאס איז דאס איז א מעשה וועגן אין אפאר וועגן ס'איז וועגן מיר ווייל איך האב אויכעט געוואוינט אביסל נישט פאר צו לאנג א double life. און דעמאלטס איך האב געמאכט א choice. וויאזוי זאגט מען א choice? איך ווייס דאס. א החלטה, באשטימונג, יא, ווענדט זיך. אבער וואס געשענט אויב עימיצער מאכט עס נישט פאר יארן יארן לאנג, ווייל ביידע שורשים פון זייער לעבן געבט זיי עפעס, און דאס איז וועגן דאס איז פארוואס איך האב געשריבן די ספעציאלישע כאראקטער, און זי איז שוין אכציג אפשר 85 יאר אלט, און מען טרעפט אויס אז זי טוט עס ביי די ענדע פון די פילם. so אין די סצענע, איך וועל ווייזן צוויי ווייל זיי זענען אין אידיש, איך האב נישט געהאט קיין, איך האב אפאר ווערטער געהאט אין די script, אבער איך האב געזאגט פאר יעדעם וואס איז געווען אין די סצענע, ווייל זיי רעדן שוין אידיש, וואס מוז געשען, און זיי קענען זאגן וואס זיי ווילן. און so יעצט זי גייט שלאפן, און זי באקומט א טעלעפאן call אז זי מוז קומען צו די צו די hall, די wedding hall, ווייל די כלה וויל נישט ארויסקומען פאר די פאר די חופה. So she gets the phone call און זי קומט, לאמיך זעהן אויב כ'קען עס טרעפן שנעלערהייט. Okay, און זי קומט דא אריין, okay. אופס, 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 אופס. איך ווייס נישט אפילו אויב דאס האט subtitles. איך פארשטיי נישט, מ'האט זיך נישט נאכגעפרעגט אויף איר? נאכגעפרעגט וועגן מיין טאכטער? גיב א קוק אויף דיין אייגענע משפחה. נו, שיין זעט מיר אויס. דו רעדסט אויף מיינע קינדער? געדענק אזוי, די באבעס און זיידעס זענען נאך דא, ס'איז נאך די חופה. כ'קען גארנישט טון. You were young ones too. And then we switch to English, so דאס קען מען זעהן זיך אליין, און דעמאלטס די יונגע couple, וויאזוי זאגט מען, די חתן כלה. פארפאלק, יא. Okay. זיי האבן א סצענע דא. דאס איז זייער וויציג, אבער ס'איז mainly אין ענגליש, און ס'איז די scene ווי זי זי רעדט ווי אזוי מ'קען האבן בעסערע intimacy, וויאזוי זאגט מען? Let's see, איך דארף טרעפן די סצענע, אהה דא איז עס, ווייל דא האב איך גארנישט געדארפט זאגן, ווייל זיי רעדן ביידע א גוטע געזונטע אידיש. קוק עס אן! קוק עס אן! יעדע איינציגסטע paper וואס דער first Hasidic cop joins NYPD ranks. Oh wow! אז כמעט א ראנקיגע, א הויעך ראנקיגע. Wow! NYPD Jew, touch עס נישט. אה, זיי זענען נאך שענער פון די כאפסט וועגן וואס NYPD Jew? יא זיכער כאפ איך. וועגן די וועגן די וועגן די די ווי זאג איך עס די movie show. ניין איך וויל אויך זיין א police. מיינסט טאקע? דו ווילסט זיין א police? יא. ווילסט קומען אין די קאר מיט מיך? יא. אונז זאלן זיצן צוזאמען? ווילסטו באקומען אין די קאר מיט דיר? אונז זאלן זיין partners. אין די front seat. יא. יא. איך דארף okay איך דארף גיין דאווענען. So דאס איז די ערשטע מאל, און זי רעדט אין אידיש אויך, עס איז די ערשטע מאל איך האב געשריבען א גוטע flirt אין אידיש, איך האב עס נישט געשריבען אפילו, איך האב נאר געזאגט. Okay, און דאס איז אביסל א mood changer, אבער זי איז אויך די מקווה lady, so דאס איז אן actress וואס קען אויך רעדן א געזונטע אידיש, און זי האט געשריבען וואס זי האט געוואלט זאגען. איך וויל נישט אהיים גיין. איך וויל נישט דאס טון, ס'איז אזוי שווער. ווייל איך וויל נישט קיין פשט. ווייל איך וויל נישט, וואס איז די point פון דאס טון נאכאמאל און נאכאמאל? וואס איז אויב איך האב נאך א baby און איך באליד די baby? I know it's devastating. און מען גייט צום ענגליש, זיי מיך מוחל. So דאס איז Castles in the Sky. יא, אדער דאס האט א דאס האט א טיטל אויף אידיש אויכעט אויף די אויכעט אויף די מודעה, ריכטיג? כ'האב געזען שלעסער אינעם הימל. שלעסער אין, יא, absolutely. איך. יא. יא, עס איז דא, דאס איז די לעצטע, יא? דאס איז די לעצטע וואס איז ארויס, איך פרוביר קוקן אויף די רשימה פון דיינע פילמען, ס'איז געווען נאך צווישן איז געווען נאך, אדער דאס איז. צווישן איז געווען איין פילם וואס איז אין וועסט ווירדזשיניע אין אוהייאו, און ס'האט צוטוהן מיט trafficking ביים truck stops, און ס'האט נישט קיין אידיש, אבער ethically איך מיין אז ס'האט יא שורשים אין מיינע how I was raised אין מיין upbringing. די נעקסטע פילם וואס איך טוה יעצט, מיר זענען גאר געפינישט מיט עס, איז א פרוי, איך וויל נישט צו סאך אוועקגעבן אבער maybe איך וועל עס יא דא אוועקגעבן, זי איז אין פענסילוועניע אין א קליינע שטעטעלע, א דערפל אין פענסילוועניע, און זי רעדט צו זיך אליין אין אידיש די גאנצע צייט, אבער מען לייגט נישט ארויף subtitles ווייל א יעדע, מען הערט נישט אויס, זי איז אן אלטע פרוי און זי קען זאגן וואס זי וויל אונטער איר צו זיך אליין, און אסאך פון יענע ווערטער, איך האב גערעדט אסאך מיט מיין מאמע דערפאר, איך האב געוואלט אריינלייגן expressions, ווי זאגט מען, פון מיין באבע. שפריכווערטער. שפריכווערטער. און ס'איז דא אסאך, ס'איז דא, איך קען ווייזען א שנעלערהייט איין קוק, אבער אויב מען דארף אויפהערן און נעמען שאלות קען מען דאס אויך טון. וואס איז בעסער פאר אייך? יא, כ'מיין אז די צייט גייט שוין אריבער, איז לאמיר אפשר לאמיר אפשר צוענדיגן און דעמאלטס וועט מען קענען האבן צייט פאר פראגעס און דו קענסט שוין אריינלייגן ביי די פראגעס מער צייט. איז איך וויל נאר זאגן אז ערשטנס א שכוח פארן קומען, און אז איר קענט טרעפן דא, איך וועל איך זוך די לינק איך וועל עס שטעלן נאכאמאל, פון דיין וועבזייטל, דארט קענט איר קוקן אלע פרטים וועגן די פילמען, איין סעקונדע איך קען עס נישט קאפירן גוט. קען עס אריינלייגן נאכאמאל. יא, איין סעקונדע, איך וועל עס שטעלן. דא איז עס נאכאמאל. און דארטן האט מען down, האט drop down menus און מען קען זעהן א יעדע פילם און זעהן ווי מען קען עס טרעפן. יא, און דו ארבעטסט, איך וועל נאר זאגן אז אויפן צוקונפט, דו האסט שוין דערמאנט אז דו ארבעטסט אויף די בית יעקב פילם, יא. יא? און יא, דארט ס'גייט זיין א אויך. פאנטאזיע אדער א דאקומענטאר טאקע אדער דו האסט איצט איז נאכנישט? עס א דאקומענטאר אבער מען וויל אז ס'זאל זיין א פאנטאזיע אפשר episodic ווייל זי האט זייער אינטערעסאנטע מעשה אלס א פרוי וועגן דעם בין איך זייער אינטערעסירט דערפאר און און נאכאמאל וועגן מיין אידיש האט אפאר זאכן געשען so איך בין זייער grateful דאנקבאר וועגן מיין אידיש. זייער שיין. איז איך וויל אנהייבן מיט א פראגע וואס איך געדענק שוין נישט ווער האט געפרעגט, מ'האט מיר עס געשיקט פריוואט. יא יא. ווי באשליסטו ווען צו שטעלן די אידיש דיאלאגן און ווען צו לאזן אויף ענגליש אדער איך ווייס נישט יא ווען די אויב דו קענסט רעדן אויף די החלטה ווען ווען באשטימסטו אזוי אדער אזוי? יא דאס איז א גוטע קשיא ווייל למשל פאר די לעצטע פילם וואס איך טוה איצט איז די אידיש נאר ווען זי רעדט צו זיך אליין און ווייל זי וויל hide, וויאזוי האב איך פארגעסן צו זאגן hide? באהאלטן? יא, זי וויל באהאלטן אירע אידיש אז זי איז א איד, קיינער ווייסט נישט אז זי איז א איד, זי זי איז געווען liberated, געטראפן געווארן ביי אן אמעריקאנישע סאלדאט, און זיי האבן זיך פארליבט, און זי האט באשלאסן, agreed, צוריק צו קומען מיט אים צו United States, on the condition אז אז מען וויל קיינמאל נישט זאגן אז זי איז א איד, אזוי אירע אייגענע קינדער זאלן נישט טרעפן די fate וואס זי האט געטראפן, איר גאנצע משפחה האט געטראפן. so וועגן דעם, ס'איז דא אסאך מענטשן וואס האבן די מעשות, איך האב אלעמאל געוואלט שרייבן דערפון, אבער איך האב נישט ביז די מעשה, און ס'הייסט Stars and Bars און ס'געשענט אין מיין backyard, איך וואוין איצט, Penn State איז אין א קליינע city, מ'קען זאגן State College, אבער ס'זענען דערפעלעך ארום, און איך גיי דארטן און איך קען שוין זען וואס טוט זיך דארטן, און איך מיין אז א מעשה אזוי קען זיין זייער וויכטיג, איך האף. so, זייער שיין. און דעמאלטס פאר די אנדערע, it's strictly purely וועגן וואס מען קען זאגן און וואס מען קען נישט זאגן, אויב אויב לין האט געקענט טון די אידיש האט מען געטון די אידיש, און אויב נישט האט מען עס געטון אין ענגליש. ווייל איך האב גראדע געזען אז אין דיוואן אסאך פון די פון דיין רייד אויכעט צו דיין פעטער און אזוי ווייטער איז געווען אויף אידיש. יא. מען האט געהאט קיין אנדער שפראך. אה, דאס איז געווען די שפראך. מיין אונגאריש איז אפילו ערגער. און ער רעדט נישט קיין ענגליש, אזוי האט מען גערעדט אין אידיש. און ס'איז געשען נאכאמאל מיט די שרה שנירער מעשה, ווייל איך קען אייך ווייזן, איך ווייס נישט וויפיל צייט מען האט, אבער איך קען אייך ווייזן ווי א פרוי האט אנגעקומען, און איך האב נישט געהאט א שפראך צו רעדן מיט איר. איך האב נישט קיין פויליש, זי האט נישט קיין ענגליש, און מען האט געמוזט רעדן אין אידיש. און דאס איז די בעסטע זאך, אז מען דארף, אז מען מוז רעדן אידיש איז די. יא, ס'נישט. אבער, אבער אין די אנדערע פילמען, אבי ס'איז דיין באשליס, יא, ווי צו לייגן אידיש און וויפיל צו לייגן, איז האסט שוין דערמאנט פארדעם אז דאס, ס'ווענדט זיך אויך אויב די אקטיארן רעדן אידיש צו רעדן נישט אידיש. דאס איז די issue, דאס איז דער עיקר. יא, די עיקר איז מען מוז גיין מיטן act, you know, אויב עימיצער. You know, ווען מ'האט געטון summer האבן די מיידלעך געווען מיט מלכי און מישעל אסאך, מעליסא I'm sorry, מיט מעליסא און מלכי אסאך, ווייל זיי האבן געוואלט פילן וויאזוי ס'איז געווען צו זיין א בית יעקב מיידל. אידיש איז נישט נאר א שפראך, יא, און ס'איז דא א closeness צווישן די מיידלעך, זיי זענען זייער זייער נאנט, און זיי זיי זענען געווען זייער גוטע אקטיארן, האבן זיי דאס געקענט טון, אבער רעדן אין אידיש, אמת אריין האב איך נישט אסאך אידיש גערעדט אין בית יעקב, דאס איז די אמת, איך האב אהיים געקומען און גערעדט אידיש מיט מיין מיט מיין זיידעס און באבעס אפשר אפילו נישט אזוי סאך, מער מיט די זיידעס מער, און איך האב עס געהערט אסאך, איצט מיין ברודער איז אהיים געקומען, ער זיצט מיט מיין טאטן אין די אנדערע צימער און זיי רעדן אינגאנצן אין אידיש, אבער אלס פרויען האט מען עס, מען טוט עס נישט אזוי אזוי פיל, מען טוט עס יא אין general, אין סאטמאר אדער וואס, אין אפאר הייזער טוט מען עס יא, היימער, אבער נישט אין מיין היים, so וועגן דעם אין זומער, די summer, די פילם, האב איך עס נישט געמאכט א priority, א עיקר זאך. יא. אבער דו האסט יא געוואלט אביסל ס'זאל זיין, ס'זאל האבן א טעם אלעמאל. אן א question מיט א שאלה. מרדכי מילער פרעגט אין די שמועס קעסטל, פאר וועמען גרייט, איך מיין גרייט איר אייערע פילמען, פאר א אידישן צו פאר א ברייטערן עולם? כ'האף עס א ברייטערע עולם. נאך די וואן האב איך געטוהן אסאך Q and A's, און א מיידל האט פארט געקומען צו מיר און געזאגט אז זי האט אויפגעצויגן געווארן Southern Baptist און דאס איז אירע מעשה אויך. איך, און ווען איך בין אלס א לערערין אין פילם. וואס מיינט, וואס מיינט דאס איז אירע מעשה אויך? זי האט אויכעט געהאט א דיוואן? זי האט אויכעט געהאט א דיוואן. ניין, זי האט אויכעט געהאט א טאטע מיט וועמען זי האט געוואלט זייער צו צו reconnect ן, ווי אזוי מ'זאגט, א שייכות. איך מיין אז, און איך זאג דאס אויך אלס א לערערין אין פילם, מען דארף טרעפן די basic human desire. דאס, וויאזוי זאגט מען אלי? א basic human desire. ס'איז ווערט צוויי מאל צו זאגן. יא. און דאס איז די זעלבע טאקע אין די גאנצע וועלט, די מענטשליכע גליסט. יא, so, ס'איז א גוטע שאלה. איך וועל עס אויכעט ענטפערן אזוי. איך וויל זייער אז מענטשן וואס קומען פון די זעלבע פלאץ אז איך קום פון, וועלן זאגן יא, דאס פילט אויטענטיש, דאס פילט אזוי ווי זי מאכט נישט אויף א וועלט וואס האט נישט געווען, אבער she's you know דערציילט מעשות וואס זענען נאר צו פארשעמען. ניין, דאס דאס האט עפעס א nuance, וויאזוי זאגט מען דאס אין אידיש? וואס וואס געפילט פרט? אזוי ווי היים. nuance איז וואס? אפשר א פרט? יא. פרט. מען דארף טראכטן, ס'איז דא ווערטער אויף אלעס אויף אידיש, די פראגע איז אין וועלכע קאנ. ווער ווייסט זיי? ניין, ווער ווייסט זיי, אבער אויך די פראגע איז ווי אזוי צו שטעלן אין די זאץ, יא אלעמאל איז דא, יא. יאפ. די human desire, מען קען זאגן א מענטשליכע גליסט, אבער די פראגע איז דאס איז ווי גוט, איך זאגן האב א. ליב א מענטשליכע גליסט, דאס מיין יא, איך, אבער אלעס האט ווערטער, די פראגע איז, יא. אה, גרינטיגע מילער מענטשליכע זאגט. באדערפעניש זאגט מיט אוי, באדערפעניש, איך איך האב עס ליב. ווייס נישט אויב ס'איז desire, איך ווייס נישט. באדערפ. האפענונג איז אויכעט נישט desire. גליסט איז desire אבער ס'איז אביסל אנדערש. א יעדע שפראך, יא. אביסל אנדערש. As long as you have it. מ'זאל עס נאר האבן. יא. פאול זאגט אז אין France it's impossible to see דיוואן through YouTube. פארשטיי, איך פארשטיי. נו. אבער איך שכוח, וועל דיך שכוח נישט פאול. געבן א תלמודישע ענטפער, אבער ס'איז דא איינס, איך וועל דיך עס נישט זאגן. איך בין א filmmaker און איך וויל עס נישט. ס'איז דא וועגן, פאול, ס'איז דא וועגן. יא, VPN און. אוי ואבוי. ס'איז דא וועגן. וואס פלאנירסטו אויף ווייטער? וואס האסט נאך עפעס א גראנדיאזע פלאן נאך ווען דו ענדיגסט מיט די מיט די זאך וואס דו ארבעסט וועגן שרה שנירער און איצט בית וויל איך, יעקב? איך וויל דאס ענדיגן, ס'איז דא צוויי פילמען איך וויל ענדיגן און ארויסלאזן צו האבן conversations דערין, און און אזוי ווי איך האב געזאגט פאר די ערשטע מאל וויל איך טון אן episodic, איך וויל איך וויל עפעס טון מיט אירע מעשה ווייל זי איז עפעס ספעציעל, ס'איז אזוי אינטערעסאנט אז א פרוי האט עס אליין געטון און האט האט דורכגעטראכט ווי אזוי קען איך דאס טון אז עס זאל זיך. אנהאלטן. דו רעדסט אויף בית יעקב, יא? אויף שרה שנירער, יא. יא, ווי אזוי קען איך אגודה, אגודה אריינברענגען? ווי אזוי קען איך, ווי, זי האט געטראכט וועגן, מען קען מיינען אז זי האט געטראכט וועגן אלעס, מען זאל האבן א theme song, מען זאל האבן פאעזיע, מען זאל האבן א press, אלעס אזוי דורכגעטראכט, און זי האט זייער ליב געהאט פוילישע טעאטער, so זי האט זייער פארשטאנען די גליסט צו זי האט אליין געשריבן דראמעס, יא? יא יא יא, און זי האט פארשטאנען ווי וויכטיג ס'איז צו fuel ען, וויאזוי זאגט מען, to quench the thirst for creativity, here's another one for you. מרדכי, that's for you. Quench the thirst of creativity. נא, אלעס קען מען זאגן, אנפילן די דורשט, אבער די פראגע איז אלעמאל. יא, אנפילן די דורשט, איך האב עס ליב, יא. יא, אבער מ'קען איבער, אלעמאל קען מען איבערזעצן ווארט ביי ווארט, אדער מ'קען, ס'איז דא א, געווענליך איז דא א ענדליכע זאך וואס מ'זאגט אויף אידיש, אבער ס'איז אינגאנצן אנדערש. יא יא. וואס מ'דארף א סעקונדע טראכטן און דעמאלטס האט מען. יא, איך קוק נאר אויף נאך פראגעס, יא, מען זאגט פיין, אויף א איד זאגט מען א גויטע, גוט. איז איך בין זייער פרייליך אז דו ביסט געקומען, און צום באדויער די צייט איז שוין אריבער, איז איך מוטיג אייך צו קוקן די פילמען, יא. און לאמיר האפן, אה, איין איין פראגע וואס כ'האב באמת פארגעסן. נו. ס'קומט ארויס ערגעץ א פילם פון דיר אויף אידיש? האסט אזא מין פלאן? אינגאנצן אידיש? נאר אידיש? כ'מיין אז נאך די שרה שנירער, אבער אויב איך טוה די שרה שנירער פילם איז אסאך אין אידיש. ווייל אויב איך וועל קענען פארשן די fiction. ס'וועט זיין אסאך אין אידיש, אויכעט documentary, אבער אבער דאס איז א זייער גוטע שאלה און איך מיין אז איך וויל עס זייער טוהן און און איך מוז עס טוהן, אבער איך קען עס נישט שרייבן אליין obviously, פארשטייט זיך, אבער איך האב אסאך פרענדן זענען דא קענען אזוי ווי דיך, אך. אלי. און אהרן. ירמי' איז דא. ירמי' איז דא, יא. און מ'האט אים אויכעט געזען אויפן פילם פארדעם פאר א מינוט. יא יא, מ'האט מ'האט דאך געזען ירמי'. און ער קען מיך העלפן, ער העלפט מיך העלפט מיך מיט אידיש אלעמאל, obviously נישט היינט ווייל איך בין on my own. But דאקטער פעלץ, wow! ס'ברענגט צוריק אזויפיל memories. ס'איז אמת אז וועגן אייך בין איך דא היינט. און דאס איז אויב ס'איז א גוטע מעשה אדער נישט א גוטע מעשה בין איך דא. גוט, איז איך וועל יעצט זאגן טאקע א גרויסן שכוח. ס'איז אזוי גוט צו רעדן מיט דיר, it's an honor, truly. און אפשר אין צוקונפט אפשר דארף מען מאכן, מען דארף מאכן קריטיק, כ'האב געהאט א געדאנק אז מען דארף מאכן קריטיק וועגן חסידישע פילמען, וואס בדרך כלל אסאך מאל מען קען זיי נישט אליין ברענגען. יא, דאס איז זייער אינטערעסאנט. יא. יא, דאס איז א זייער אינטערעסאנטע אידעע, יא, לאמיר עס טון. מען קען, ס'איז א קריטיק אבער מען קען עס קוקן דערויף. יא יא, קוקן א שטיקל, יא יא יא, זען וואס טוט זיך אין אידיש חסידיש פילמען. ווייל ס'איז דא אבער ס'איז ממש עטליכע, ס'איז נישט זיי זענען, די טעאטער האבן זיי אסאך מער, פילמען נאכנישט. ווייל ס'איז דא א גאנצע קולטור וועגן די פורים שפיל און די אידישע שפילן, אבער איך טראכט פון דעם ווי מ'זאגט client driven work. יא. יא, פאר זיי איז עס א ביזנעס. אינטערעסאנט, אבער יא, exactly. ס'איז נישט א שלעכטע זאך, אבער ס'איז. יא. זייער אינטערעסאנט actually. יא, און דו מאכסט ווי א אמת'דיגע תלמיד חכם פאר. אה, כ'ווייס, תלמיד חכם. וואס דו מיינסט אז מ'דארף טון. כ'ווייס, כ'ווייס, מ'קען, מ'קען מיינען, כ'ווייס. יא. קען זיין אפיקורסות אויכעט, אבער ס'איז נישט געשריבן אזוי. יא. It's not meant to be that. גוט, זייטס געזונט אלע און שכוח אלע פארן קומען און פאר מיט זיין, און מ'וועט זיך זען אין די קומענדיגע אונטערנעמונג. א שענעם דאנק. זייט געזונט, bye bye.